Yog koj yug nyob rau hauv nyuj lub xyoo, es koj xav paub hais tias yuav yug tus me tub me nyuam nyob rau lub xyoo twg, txoj koob txoj hmoov thiaj li yuav haum rau yus, thaum nws loj hlob tuaj thiaj li yuav yog ib tug neeg tsim txiaj, yog neeg mloog lus. Zoo siab txais tos koj los koom Yaj Pov Channel. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj ywg, tsoom nkauj muam, tsoom saib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Zoo siab txais tos nej txhua leej txhua tus los koom kuv. Hnub no kuv yuav los qhia txog tus neeg uas yug nyob rau hauv nyuj lub xyoo, es koj yuav yug tus me tub me nyuam nyob rau lub xyoo twg, txoj koob txoj hmoo thiaj li yuav haum rau koj, thiab koj yuav xaiv txij nkawm ne yuav xaiv tus twg thiaj li yuav zoo. Yog koj yug nyob rau hauv nyuj lub xyoo, mas txwv tsis pub koj mus yuav tus neeg uas yug nyob rau hauv yaj lub xyoo, vim hais tias cov neeg uas yug nyob rau hauv lub xyoo no txoj koob txoj hmoov tsis haum nrog koj. Yog hais tias neb sib tau, mas nyob rau hauv neb lub neej muaj ntsis muaj teeb meem. Yog li ntawd qhov zoo tshaj mas koj tsis txhob mus yuav tus neeg uas yug nyob rau hauv yaj lub xyoo no. Koj tus txij nkawm uas txoj koob txoj hmoo haum nrog koj, tus thib ib ntawd yog tus neeg uas yug nyob rau hauv qaib lub xyoo, mas yog hais tias koj mus yuav rau tus neeg uas yug nyob rau hauv lub xyoo no, mas txoj koob txoj hmoo sib haum nrog koj, nws yuav txhawb mus rau feem kev sib hlub nyob rau hauv neb lub neej, yuav muaj txoj kev sib hlub sib pab, sib nkag siab, ua dab tsi los nce tes sai, ua dab tsi los tau raws li lub siab xav. Tus thib ob ntawd yog tus neeg uas yug nyob rau hauv nab lub xyoo. Yog hais tias neb sib tau, nws yuav txhawb lub tswv yim los rau koj, thaum koj raug teeb meem nws yuav yog tus daws, thiab tsis hais neb yuav ua yam twg los yeej tau raws li lub siab xav, ua dab tsi los yuav nce tes sai. Tus thib peb yog tus neeg uas yug nyob rau hauv nas lub xyoo. Yog hais tias neb sib tau, neb yuav ua lub neej muaj nyiaj nplua nuj, vim hais tias nws yuav txhawb mus rau feem kev nyiaj txiag, tsis hais neb yuav ua dab tsi los yeej yuav muaj nyiaj nplua nuj sai heev. Yog li ntawd thiaj li muaj ntau khub txij nkawm uas sib yuav tau, ob txoj koob txoj hmoo sib haum, es ua lub neej mus tsis ntev xwb, muaj nyiaj nplua nuj, muaj vaj muaj tsev zoo, muaj tsheb nrog luag tsav. Tab sis muaj ntau khub txij nkawm uas sib yuav tau ob txoj koob txoj hmoo tsis sib haum, ua lub neej mus laus nkoos los haj tseem txom nyem qees. Yog li ntawd kev xaiv txij nkawm nws yog ib qho uas tseem ceeb heev. Yog hais tias koj yog ib tug neeg uas nyiam saib mus rau feem no, mas koj kawm coj mus siv mas yuav pab rau koj ntau tsav ntau yam. Lwm tus tsiaj uas kuv tsis tau hais nyob rau hauv nyuj lub xyoo no, yog hais tias sib yuav tau ces zoo pes nrab xwb. Muaj qee khub sib yuav tau ua lub neej txom nyem, tiam sis ho ua lub neej sib hlub. Muaj qee khub sib yuav tau ua lub neej muaj nyiaj nplua nuj, tiam sis ho ua lub neej muaj kev sib cav sib ceg, muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv txog rau hauv nws lub neej. Yog li ntawd kuv thiaj li tsis tau muab hais tso rau hauv no. Hnub no kuv tsuas hais cov zoo thiab cov tsis zoo, qhia rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws tau paub thiab tau ua kev kawm xwb. Hais txog kev xaiv lub xyoo zoo uas yuav yug me tub me nyuam kom txoj koob txoj hmoo haum rau yus los puav leej zoo tib yam nkaus no xwb. Yog hais tias koj yug nyob rau hauv nyuj lub xyoo, ces koj yuav tsum yug cov me tub me nyuam nyob rau hauv qaib lub xyoo, nab lub xyoo, nas lub xyoo, es txoj koob txoj hmoo thiaj li yuav haum rau koj. Tab sis yog hais tias koj mus yug tus me tub me nyuam nyob rau hauv yaj lub xyoo, mas nws txoj koob txoj hmoo tsis haum rau koj. Thaum nws loj hlob tuaj, nws ua dab tsi los tsis tshua zoo ib yam koj siab xav, vim hais tias neb ob txoj kev xav tsis sib xws. Yog li ntawd peb thiaj pom tau hais tias muaj ntau khub niam txiv uas yug muaj tsheej pab tub, tiam sis muaj ib ob leeg thiaj li hlub yus tshaj, thiab yeej muaj ib ob leeg uas tawv ncauj tshaj. Yog li ntawd, kev xaiv lub xyoo zoo yuav yug me tub me nyuam, nws kuj yog ib qho uas tseem ceeb heev. Yog hais tias nej leej twg Ua tib zoo xaiv yug cov me tub me nyuam kom txoj koob txoj hmoo sib haum. Thaum nws loj hlob tuaj, tej me tub me nyuam ntawd yuav sib haum, ua dab tsi los muaj kev sib hlub sib pab, tsis muaj kev sib cav sib ceg, tij hais los kwv mloog, kwv hais los tij yuav, mas nyob rau hauv nej lub neej yuav tsis muaj teeb meem. Thiab tsis hais koj yuav nyob txog qhov twg, leej twg pom los leej twg yeej ntshaw ib tse neeg zoo ib yam koj tsev neeg uas muaj kev sib hlub sib pab. Yog li ntawd hnub no kuv muab saib tus neeg uas yug nyob rau hauv nyuj lub xyoo los xaus li no xwb. Yog hais tias koj ho poob rau qhov zoo los kuj haj yam zoo, tab sis yog hais tias leej twg ho poob rau qhov tsis zoo los kuj tsis txhob maj tu siab, vim hais tias txoj kev saib hmoov no nws yog ib txoj kev qhia thiab yog ib txoj kev ntseeg kom peb paub hais tias yog thaum yus ho poob rau qhov tsis zoo lawm, yuav ua li cas yus lub neej thiaj zoo tshaj qhov qub. Peb ua ib leeg tib neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no, txhua yam yuav tshwm sim rau koj puav leej los ntawm koj tus kheej tag nrho. Yog hais tias hnub no koj hais tsis zoo rau luag lwm leej lwm tus, ces ib hnub twg koj cov lus ntawd yuav rov qab los raug rau koj. Yog li ntawd koj yuav tsum xav qhov zoo, hais lus zoo, ua zoo, mas thiaj yuav muaj yam zoo zoo nkag los hauv koj lub neej. Thaum kawg no thov ua tsaug ntau ntau rau koj lub sij hawm uas muaj nuj nqis nkag los koom kuv nyob rau zaum no. Vam thiab cia siab tias koj yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.